Nyang ka trôh rumoh ban lôn woe. Ban lôn woe, nyoe di Bandung beuh. Nyoe biasa lôn buka siaran. Teungku, peue? Haba gèt. Oke. Ayah ék watèe lé beuh. Beuh. Oke. Nyoe lôn ék watèe teumpat nyoe lôn di Bandung beuh. Nyoe baroe biasa jih di Jakarta. Ha, nyoe teumpat nyang biasa lôn siarkan, ya. Hana sapeue na inoe, ha. Beuh. Jadi, ha, nyan lôn jak keudeh u likot laju. Ha. Ha, watèe lôn jak beuh. Ha. Nyoe taduek i luwa lé that. Ha. Nyan pandangan lam blang. Hana ka rumoh Jokowi nyoe. Ha. Ha, beuh. Ha. Teuma, udah udoh cit. Paih that rupanya. Poh 8, lôn usahakan lôn woe bagah-bagah, alhamdulillah ka troh teumpat. Nyoe lôn duek di luwa, di balkon, seulayoe balkon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, lôn ka troh teumpat. Kru seumangat keu mandum bansa lôn, sabe-sabe sari lôn peumulia ureuëng droeneuh. Bunoe na lôn teubiet siat kareuna na peureulée. Keumudian ka lôn balek, nyoe ka troh rumoh, tapi nyoe lôn di Bandung, beuh. Di Bandung. Jadi biasa lôn siarkan bak teumpat nyang lôn tunyok phon watée lôn ék. Jadi nyoe lôn siarkan di luwa nyoe, teumpat nyang leupie, kareuna di Bandung nyang leupie. Jadi jeuet lôn siarkan di sinoe sabe-sabe. Kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn meusigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, baik di dalam nanggroe, di peurantauan, di luwa nanggroe, nyang teumasok Malaysia, Australia, Eropa, Amerika, meusigom donya, Asia Tenggara, kru seumangat keu mandum bansa lôn. Sabe-sabe nyoe sibagai siaran beurita, siaran beurita, warta beurita yang menjelaskan tentang kampanye revolusi. Jadi, warta beurita tiep malam nyoe taanggap laju warta beurita, bahwa nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe peusoalan Aceh. Jadi, beurita informasi yang menyangkut peue nyang teujadi di Aceh dari sejak 18 thon nyang ka u likot dan nyang leubeh lom 30 thon nyang u likot. Jadi, ka 48 thon ka peusoalan Aceh gohlom seuleusai. Jadi, tahapan-tahapan nyan mandum lôn seuusia lôn ka na. Jadi, that tateupeue kiban peusoalan ideologi Aceh Merdeka nyan ka abéh tateupeue tanyoe. Dan geutanyoe nyoe keu dasar na tanggong jaweueb darah, dasar na tanggong jaweueb seujarah. Jadi, dinoe nyang lôn kalon nyang beukeumbang, mandum bansa Aceh meuceuritakan seujarah. Seujarah maséng-maséng na seujarah droe watée masa prang. Jadi, na nyang peugah teuga that teumimbak, na nyang peugah kamoe gohlom meunyeurah. Ceurita lé, panyang lé, ceurita lé. Kamoe hana meusé. Bék peugah-peugah kamoe meunyeurah, nyang nyan basa-basa. Pat droeneuh. Watée kamoe muprang maté-maté, pat droeneuh. Nyan beukeumbang. Tapi hana le lé. Teuntée ureuëng nyang peugah-peugah nyan nyang mantong meurasa watée tasampaikan teuntang peusoalan solusi Aceh, nyan meuganggu awaknyan. Maka diba haba meunan. Man meunyoe tajaweueb kon gampang that. Man meunyoe tajaweueb kon pak kiban droe takheun peugah. Man lheueh muprang teuga that, beudé koh bak jaroe jeuet lagée nyan. Peu kheueh teuga that muprang beudé bak jaroe keumah ikoh. Meunyoe tajaweueb nyan kon ka karu. Ha, kareuna awaknyan dianggap peue droe kheun, karena kemudian ka dikuasai Aceh lé awaknyan, awak nyang menyerah-menyerah nyan, maka seakan-akan peue mantong nyang dipeugah haba lé jih nyan, jadi ka beutôi, ka beutôi, ka jeuet lagée awak nyang peugah. Jadi nyoe hana lôn peupanyang lé nyan, tapi nyoe lôn sampaikan bacut mantong bahwa revolusi, kampanye revolusi nyoe, nyoe alhamdulillah ka mubara, ka mubara, ka meurambak, ka mubara man seluruh Aceh dan man seluruh dunia. Jadi nyoe kheueh kemudian syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom dunia, fokus geutanyoe uroe nyoe pada revolusi. Kiban cara tapeusiapkan revolusi nyoe. Nyoe nyang lôn ulang, nyang lôn ulang, lôn ulang sabe-sabe. Seumoga ureuëng droeneuh neucok peuran, neucok peuran beujeuet keu dewan revolusi, jeuet wilayah, jeuet nanggroe. Kumpôi bak saboh teumpat untuk tabeuntuk dewan revolusi. Jadi dewan revolusi nyan pelopor, pelopor revolusi nyang bertanggung jawab terhadap wilayah droe masing-masing. Peu keu wilayah timu, berarti sejak Teumieng jeuet neudong ureuëng droeneuh dewan revolusi. Meuseujih, tanpa harus lôn nyang peurintah meuseujih. Neucok peuran keu droeneuh wilayah Teumieng. Peugöt dewan revolusi untuk perwakilan dari Teumieng, nyan kheueh dewan revolusi. Nyan dari Teumieng umpama jih na nyang mahasiswa, berarti gabung deungon mahasiswa jih. Peugöt untuk sebagai dewan revolusi dari mahasiswa. Oh, meuseujih gabung meusigoe aju. Teumieng nyan, di sinan na dewan revolusi mahasiswa meusapat aju, teungku-teungku dan teuntara-teuntara nyang peugah bunoe hana meunyeurah, hana talo prang, mantong lagée sot. Jadi peukong aju dewan revolusi untuk jeuet saboh keukuatan revolusi, seumoga tagok-gok dunia, tagok-gok Banda Aceh. Seumoga beuseuleusai peusoalan Aceh di bak jaroe rakyat. Beuseuleusai peusoalan Aceh nyoe bak jaroe rakyat. Jadi hanjeuet lé tajok bak Peureté Muzakir Manaf, Malik Mahmud, da peue si Radak, si Darwis Jeunieb nyan hanjeuet jok lé. Karena awaknyan ka dimeunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Oh, masalah awaknyan dibri dukungan hana masalah. Kiban deungon awak ureuëng-ureuëng KPA, nyoe peureulée lôn jelaskan. Droe-droe nyoe teungku-teungku nyang na di KPA, hana peue neumeubangga nan KPA nyan. Nan KPA nyan adalah saboh beuntuk dipeugadôh ideologi droeneuh. Walaupun peugah droe hana neugadôh. Jadi hana islah di dalam peujuangan KPA. Hanya hana. Nyang na GAM, TNA, AM, ASNLF dan SIRA. SIRA nyan na lam peujuangan masa nyang ka lewat. Walaupun dinoe SIRA ka jeuet jak peugöt partai. Meunan cit, inoe seubahagian pengkhianat-pengkhianat ipeugöt partai. Nyoe ka beda. Jadi ureuëng SIRA nyang hana tamong lam partai nyoe saban lam ideologi Aceh Merdeka keuh. Meunan cit ureuëng-ureuëng GAM, ureuëng TNA, AM nyang hana tamong lam partai, berarti mantong ureuëng ideologi Aceh Merdeka. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh SIRA. Gabung ureuëng SIRA nyang hana tamong di dalam keujahatan MoU Helsinki nyan, jeuet neutuléh droeneuh Dewan Revolusi. Karena DCRA nyoe adalah saban meugantoe daripada peran SIRA. Cuman meunyoe SIRA referendum, meunyoe revolusi. Tapi saban-saban keukuatan rakyat. Jadi nyoe nyang hana paham oleh droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Meunan cit keunoe lam Lhokseumawe, Langsa mandum nyan peugöt maséng-maséng aju, kadang-kadang han ék tameusaboh langsong bak saboh teumpat. Ureuëng droe peugöt Dewan Revolusi mandum. Tinggai sampaikan bahwa geutanyoe akan taduek pakat, bisa lewat Google Meet, bisa lewat media-media, karena geutanyoe meunyoe takeulileng tajak laju, nyoe geutanyoe akan terbatas biaya, agak rayeuk biaya bak tajak-jak. Jadi maka oleh sebab nyan, nyoe lôn peugah meusti lintas timu. Nyan hana lôn seubut umpama jih Bireuen, hana lôn seubut Idi, hana lôn seubut, nyan ka meusigoe ju. Jadi na ureuëng peugah pakon hana seubut kampung kamoe kon saban, saban meunyoe ka peugah lintas timu, nyan dari Teumieng sampai keunoe u Banda Aceh, saboh lintas gitu. Lheueh nyan, lintas teungoh, berarti lintas teungoh dari Beuneu Meriah, peue kheun Takengon, dan peue lom saboh teuk nyan sampai troh Bireuen. Peue kheun Gayo Lues. Nyan dari Gayo Lues troh Bireuen. Jadi nyan kheun lintas teungoh. Nyan watée lôn kheun lintas barat, nyan dari Aceh Tenggara. Jadi ureuëng droeneuh wilayah-wilayah nyan, walaupun hana lôn sebut kadang-kadang, tuwoe lôn sebut nan kampung-kampung inan. Ha, jadi nyoe bék neumeurayeuk até, bék neumeurayeuk até, berarti ban ka lôn kheun lintas barat, nyan dari Aceh Tenggara, Singkil, keunoe Aceh Selatan, keunoe laju, Aceh Barat, keunoe laju, Aceh Jaya, keunoe laju. Nyoe sampai troh Banda Aceh dan nyang peukheun Sabang. Sinabang lom, ha, lheueh Sabang, Sinabang lom. Nyan ureuëng droeneuh nyang meurasa tanggong jaweueb darah, nyang meurasa tanggong jaweueb seujarah, nyang mantong lam ideologi Aceh Merdeka, meukumpôi di dalam Dewan Revolusi. Jadi, hana nyang lôn peubeda-peubeda. Karena nyoe adalah keukuatan rakyat. Nyoe takheun rakyat itu setara mandum. Hana beda. Hana beda. Nyoe di dalam partai, awaknyan na peukheun ketua partai, sekjen, bendahara, awaknyan mandum na nyan. Nyan atas sistem Indonesia. Ha, jadi, tanyoe nyoe tapakai sistem independen. Karena keukuatan rakyat na bak jaroe rakyat, cuman tapeugöt Dewan Revolusi nyoe sebagai peunanggung jawab wilayah-wilayah nyang hana pakai urat teumakot. Nyang hana lé peukheun teumakot-teumakot. Ha, kheun meunyoe kheun pakai urat teumakot, hana teumakot-teumakot, berarti ka tapasang deungon urat beurani. Jadi, karena uroe nyoe nyang po Aceh adalah bansa Aceh, kon keulompok-keulompok. Jadi, geutanyoe, maka lôn peugah Duta Sentral Revolusi nyoe adalah rumoh mandum bansa Aceh jeuet tatamong inoe. Mahasiswa jeuet tamong inoe. Teuntara-teuntara jeuet tamong inoe. Karena geutanyoe hana tagunakan deungon cara-cara kekerasan. Ha, hana tagunakan deungon cara-cara bersenjata. Geutanyoe tagunakan nyang dilindungi oleh undang-undang. Baik undang-undang PBB, undang-undang negara nyang tanyoe keuneuk lakée pulang kedaulatan dan kemerdekaan bak jaroe awaknyan nyang geujok di indatu tanyoe. Maka lôn peugah, sejak Aceh jok keunoe Indonesia, nyang na nyang berjuang, nyang teubleuet pada konsep perjuangan na kheueh bak Allahyarham Teungku Hasan Tiro, satu-satunya. Jadi nyang laén gohlom. Jadi seuteulah geudeklarasi 1976, kemudian sampai 2005 gagal karena dikhianati oleh gerombolan Malik dan rakan-rakan. Nyan sabe ka lôn jelaskan. Jadi 1976 gagal, nyan harôh taakui. Meunyoe nyoe hana taakui, hana tatuoh lé pacukan seumangat geutanyoe. Ha, jadi uroe nyoe ka dipeumeunyeurah, ka dimeunyeurah, ka dipeutalo prang oleh gerombolan Malik dan rakan-rakan. Jadi nyang meurasa droe bansa Aceh teruskan kheun Wali. Peue peugah Wali? Successor state, perjuangan sinambong indatu, perjuangan negara sinambong. Geutanyoe tasambong lom lé tanyoe. Gohlom meurdeka watée masa Wali, karena Wali dipeungeuet, karena Wali masa nyan ka sakét, maka keumah dipeungeuet. Meunyoe seandainya Wali seugar beugar lagée tanyoe, nyan ngon glah keudroe. Nyan ngon meja geuseupôt. Nyan karakter Wali. Tapi kemudian uroe nyoe, karena Wali di posisi nyang sakét, nyang hana berdaya, di saat nyan kheueh dikudeta Wali, dikhianati Wali. Jadi maka dipase Wali nyoe ka lewat. Ka lewat masa pase Wali. Maka uroe nyoe tacok lé geutanyoe-geutanyoe bansa Aceh nyang uroe nyoe jeuet tacok oleh keukuatan rakyat, seumoga deungon keukuatan rakyat nyoe akan selesai masalah Aceh. Karena geutanyoe nyang berbicara. Tabicara ho tabicara, teuntée geutanyoe takeumbalikan bak peujuangan sinambong indatu. Nyoe bék salah paham sabe-sabe. Bék tanyoe ho taba, macam ho taba, peue dikira boh kayée taba-ba. Ha? Nyoe adalah ideologi, hana payah tanyong ho ba. Oh, hana gohlom meusaboh ngon ureuëng luwa, nyoe peuran ureuëng droe mandum. Nyang na hubungan ureuëng-ureuëng luwa, neusampaikan bahwa ureuëng-ureuëng luwa pun jeuet geupeutamong dalam Dewan Revolusi. Nyang ka lheueh tasampaikan sabe. Ha, tinggai keusadaran ureuëng-ureuëng luwa lôn peugah sabe-sabe. Ka meunan? Ha, uroe nyoe baik hon-hon nyan tinggai keusadaran. Geupeutamong lam Dewan Revolusi, maka gobnyan jeuet keu pelopor. Jadi hana meucéh meurasa hana teupakék, teupakék mandum. Nyang penting beutroh bak tujuan. Oh, meuseujih lôn hana jeuet cit. Meuseujih duek pakat rayeuk bék na lôn meuseujih. Lôn, lôn tunyok jaroe, lôn hana peuna hana meudalée, nyang penting neuteruskan peugerakan nyoe. Hana masalah lôn peugah sabe-sabe. Ya, sabe-sabe hana masalah. Nyang penting gerakan nyoe beubeutôi-beutôi jalan dan ateueh nama gerakan People Power nyang hana menggunakan kekerasan. Ha, nyan nyang lôn jeuet sampaikan, jeuet lôn peusan. Jadi, meunyoe keutika neupeugah bék na lôn, peue alasan meuseujih bék na lôn meuseujih nyan. Jeuet neubi alasan. Ha, maka meunyoe hana alasan, keupeue meunan sare? Kon jeuet bersama-sama, lôn meurasa bansa Aceh, lôn na tanggung jaweueb darah, na lôn tanggung seujarah, dan lôn himbô ka meuthon-thon, ka meuthon-thon sabe, dan geutanyoe na di dalam thon dari thon 78, geutanyoe na, dan dari geutanyoe tabiayai dari awai sampai uroe nyoe gohlom tapiôh. Man peue dasar, peue alasan, umpama jih harôh neusampaikan bék na geutanyoe, bék na lôn, bék na rakan-rakan nyang ka teungoh bergerak nyoe. Kiban peue alasan? Kon hana tamong alasan? Jadi meunyoe hana tamong, bék na seumike nyan. Ha, pikilah nyoe bersama-sama. Meunan cit lôn peugah, kon masalah ureuëng luwa nanggroe mantong. Ureuëng dalam nanggroe, KPA, soe mantong nyang meurasa tanggung jaweueb darah, maka bergerak dalam revolusi. Tinggalkan partai. Nyan hana peue peukong lé. Meunyoe ka neupeukong nyan, nyan gugur revolusi. Maka meunyoe ék tapeukong revolusi, akan gugur partai. Pilihan jih nyan. Jadi meunyoe tapeukong partai, gugur revolusi. Meunyoe tapeukong revolusi, berarti gugur nyang peukong sistem Indonesia di Aceh, yaitu sistem pengkhianatan nyang turunan dari MI Helsinki. Ha, nyan harôh neupaham syedara lôn, kru seumangat keu syedara lôn nyang ka troh peusan paspor, mengunjung, dan seterusnya nyang di ateueh, Jafar Jafar, Wan Gunggong, Om Iskandar, lanjut, laju ureuëng droeneuh tamong, nyang penting uroe nyoe peukong Dewan Revolusi. Karena nyoe mandum bansa lôn, baik nyan mahasiswa ka bergema di dalam kampus-kampus untuk revolusi. Baik nyang ka tamat kuliah, hana tamat kuliah, nyoe ka bergema. Tinggai uroe nyoe konsep jih tanyong kiban, nyan keuh peugah Dewan Revolusi, nyan keuh konsep. Ha, soe nyang tanggung jaweueb? Lôn peugah, lôn serukan, berarti lôn ka na sidroe nyang tanggung jaweueb. Ureuëng droeneuh mahasiswa perwakilan daripada Dewan Revolusi nyan keuh nyang tanggung jaweueb. Ha, jadi ketika enteuk watée ka na Dewan Revolusi, maka kemudian geutanyoe akan tamusyawarah inan. Soe nyang leubeh tanggung jaweueb lom dari nyang tanggung jaweueb. Ha, maka di sinan tapiléh ureuëng di ateueh tanggung jaweueb. Ha, nyan nyang maksud Dewan Revolusi. Oh, kemudian di troh Dewan Revolusi na aneuk mahasiswa nyang leubeh carông, nyang leubeh mampu, nyang leubeh menguasai, walaupun mantong aneuk miet sekalipun, jeuet geucok lé gobnyan sebagai pemimpin lam rayeuk Dewan Revolusi nyan. Jadi hana masalah, Teungku meutuah. Ha, jadi beuneupaham. Ha, jadi dinoe karena lôn nyang serukan, lôn nyang ajak, nyang pakat, nyang ini itu segala macam, teuntée lôn tanggung jaweueb di saat sampai troh bak Dewan Revolusi. Sampai ketika gohlom na cit nyang tanggung jaweueb, lôn tanggung jaweueb sampai bak troh bak revolusi. Kiban lom. Lôn nyang masa badan. Bék neutanyong soe tanggung jaweueb, soe tanggung jaweueb, sabe-sabe soe tanggung jaweueb. Ha, watée tapeugah tanggung jaweueb, oh, soe ini, soe itu, nyang meunan-meunan laju. Jadi, nyan keu ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan gohlom na meurasa tanggung jaweueb darah. Nyan gohlom na meurasa tanggung jaweueb seujarah. Karena nyan oportunis. Nyan karena memang kadang-kadang walaupun geupeugah droe peunah jeuet teuntra, itu hana tateupeue, karena bansa Aceh watée masa konflik nyan, mandum terlibat di dalam perjuangan, baik terlibat langsung maupun hana langsung. Jadi di saat nyan na ureuëng bermacam-macam, na nyang plueng karena dilet, karena utang, karena piutang, plueng lam glé. Tapi nyan kon hana masalah. Memang nyan kondisi prang kheun. Ka raseuki nan. Meunan cit uroe nyoe ban ka damé, awaknyan lom cok raseuki, cok manfaat. Nyoe nyang teujadi biasa jih. Tapi tanyoe kon keu awaknyan nyang tapeusalah. Nyang tapeusalah keu ureuëng cok keubijakan. Nyang cok keubijakan MoU Helsinki nyan keuh nyang harus talakée tanggung jaweueb. Ha, maka deungon dibentuk turunan-turunan MoU Helsinki nyan harus tapeububar lé. Nyang partai politik nyan turunan daripada MoU Helsinki nyang peukong sistem Indonesia, nyang peukong sistem menyerah, nyang peukong sistem pengkhianat, nyan keuh partai-partai politik nyan uroe nyoe. Nyoe sabe-sabe lôn ulang. Maka pakon neupeugah PA, PA sumber masalah. Ha, tapi le ka setuju dan sangat mengerti nyan sumber masalah. Karena awaknyan dipeugah, peue? Kamoe nyoe adalah partai, geutanyoe nyoe partai-partai darah syuhada, partai-partai meukuba darah tapeudong partai. Hai, nyan partai pengkhianat. Nyan lahé partai nyan dari rahim pengkhianat, dari rahim hana meunikah nyan, dari rahim kumpôi kubu nyan. Nyan keuh partai PA. Ya, beujeulaih. Beujeulaih seujeulaih-jeulaih jih. Jadi, peugah-peugah nyang partai perjuangan. Nyan geuklik para syuhada nyang ka syahid keutika nyan dipeuteubiet su. Maka oleh aneuëk-aneuëk lôn nyang aneuëk-aneuëk syuhada peue ka mantong ubit maupun ka rayeuk, tarék diri, nyan sangat meunyaketkan keu ureuëng syiek droeneuh. Geutinggaikan tanoh ié geuh, geutinggaikan donya geuh, geukeureubeuen droe geuh, kon jak peujuangkan untuk partai. Justru partai nyan keuh saboh peungkhianatan nyang paleng rayeuk seujak na Aceh, kareuna dipeugöt sistem peungkhianatan lewat partai politik. Nyan neupaham. Maka oleh sabab nyan, geutanyoe bansa Aceh nyoe hana peue lé jak deungoe-deungoe hiem-hiem awaknyan. Hana peue jak peukaya awaknyan, hana peue jak mita jabatan keu awaknyan, geutanyoe utang paki, nyan bék na lé. Cok péng, peupungo. Nyan nyang jeuet. Nyan hana solusi laén. Nyan saban ka tabi peungadilan. Cok péng, peupungo. Nyang piléh bék lé. Beutumbang PA kali nyoe, baru beugerak lom Aceh Merdeka. Meuhana beugerak lé. Kareuna ék dipeungeut-peungeut bansa lé awaknyan. Maka oleh sabab nyan, syedara-syedara lôn, uroe nyoe nyang peureulée tanyoe teruskan sabe-sabe peugöt Dewan Revolusi. Dewan Revolusi man seluruh Aceh. Ha, man seluruh Aceh. Jadi bék na nyang tinggai. Peugöt. Jadi bék neuseurah bak lôn. Nyoe lôn surukan, nyoe warta berita. Lagée ureuëng nyoe peugah nyoe lagée ureuëng peugah haba peue kheun berita, nah, berita tiep poh 9, tiep poh 10, tiep poh 8 hana pri-pri mengeluarkan berita. Hana meudaleh. Nyoe keuh nyang talakukan kontinu. Ha, nyoe keuh nyang talakukan uroe nyoe, meunyoe hana soe lakukan lagée nyoe, maka han akan jaga-jaga bansa Aceh. Jadi seuharôh jih neuapresiasi bacut, neuhargai bacut. Oh, hana cit neuhargai, bék neupeuphép, bék neusindi-sindi, bék macam-macam. Kareuna nyoe nyang lôn peulaku nyoe adalah untuk keupeuntengan bansa Aceh. Nyoe keupeuntengan marwah martabat bansa Aceh. Berarti droeneuh nyoe mandum. Ha, nyoe nyang peureulée, alhamdulillah. Ha, mandum bansa Aceh uroe nyoe ka geusadari, ka geupeuphom bahwa uroe nyoe peureulée na keukuatan rakyat. Nyoe keuh cara geutanyoe seutara. Kareuna dalam keuhidupan karakter bansa Aceh hanjeuet nyang leubeh manyang, hanjeuet nyang leubeh miyueb, harôh seutara. Keucuali nyang meumimpin geutanyoe nyoe keuh ureuëng nyang mengkoordinir untuk keusetaraan, kon untuk peuék awak nyang leubeh manyang, kon. Hana di dalam sistem pemerintahan Aceh masa nyang awai. Nan mantong sultan, tapi mengurus untuk kepentingan bangsa. Nan mantong raja, tapi mengurus untuk kepentingan rakyat. Nyan adalah cara kehidupan bangsa di dalam sejarah. Jadi, uroe nyoe peue neukalon? Kiéh dikhianati mantong jitamong partai ka hebat-hebat that awaknyan. Ha, nyang dipeutuli, nyang toe-toe awaknyan, nyang pangkai awaknyan, nyang peuleupeng awaknyan lom. Nyan péng nyang ka le-le nyan, hana jiteubiet lé keu rakyat Aceh. Nyang na dipajoh mewah-mewah nyan, diéh bak hotel, segala macam. Nyoe nyang awai ék treun lam glé saban-saban, uroe nyoe awaknyan nyang peukaya raya, peue na deungoe hiem lom awaknyan. Nyan sampai karab maté, mantong jitumpok harta. Na jiteupeue teuingat keu ureuëng droe sama-sama lam prang? Hana. Na teuingat keu aneuëk-aneuëk syuhada nyang geutinggai, nyang ka jeuet keu aneuëk yatim. Na teuingat keu inong syuhada nyang ka jeuet keu janda? Hana. Na teuingat keu rumoh-rumoh nyoe nyang tireh-tireh aneuëk teuntra-teuntra? Hana. Peue na jaminan lapangan keureuja teuntra-teuntra? Hana. Na lapangan keureuja rakyat? Hana. Mandum nyang jitamong lam Aceh nyoe hanya dinikmati oleh pengkhianat-pengkhianat nyan padub droe. Nyoe harôh neupaham, syedara siluweue. Nyoe neukalon keudroe, baik nyan tambang nyoe, tambang jih, tambang minyeuk, tambang meu, tambang batu bara, tambang segala macam, nyang kuasai adalah pengkhianat, dijok phi keu awaknyan bacut, lheueh nyan ditamong ureuëng laén investasi, dikelola dan dipuwoe hana tatuho, tapi rakyat hana ibi lapangan keureuja. Nyoe harôh neuphom, syedara lôn. Ha? Seandai jih memang MoU Helsinki nyan bisa hadir untuk kepentingan rakyat, kemungkinan tu lega bacut. Ternyata realita jih hana. Nyang na nak peukaya awaknyan laju, ureuëng droe neupake-neupake laju, dan ureuëng droe dibi hiem-hiem janji-janji palsu. Nyan keuh nyang na. Maka oleh sebab nyan, lôn beudôh uroe nyoe syedara lôn, apapun risiko jih. Lôn beudôh untuk lôn sampaikan bak droe mandum, tinggaikan keudeh partai-partai nyan, tinggaikan piléh-piléh awaknyan keudeh, dan peugasien lagée dipeugasien tanyoe, sita harta-harta awaknyan. Na jeulaih? Nyoe harôh dilakukan. Maka deungon na Dewan Revolusi akan tapeugöt konsep penyitaan pada harta-harta awaknyan. Seumoga awaknyan bék teungeut malam diéh. Ha? Beujaga lagée jaga harta nyan, tapi hanjeuet pajoh bak saboh uroe. Nyoe harôh tapeugöt konsep nyoe, syedara. Maka lahirkan lé Dewan Revolusi. Nyang beumuphom, syedara. Kon hana konsep, bék peugah peue konsep nyang ka peugöt Dewan Revolusi. Bék beuteumirée. Ha, jak lagée wali. Masa wali ka abéh. Ha? Masa wali ka abéh deungon keugagalan. Peue tapeusalah wali? Hana salah wali. Nyang salah peungkhianat. Nyang salah ureuëng nyang geudidik nyan nyang salah nyan, nyang dikhianati. Hana mandum, tok si Malik dan Muzakir Manaf padub droe sagai. Jadi nyang laén uroe nyoe tapeugoe keumbali. Ha, bék sampai keunong ureuëng-ureuëng droeneuh mandum syedara lôn, baik luwa dan dalam. Maka lôn sampaikan keu ureuëng i luwa nyan. Ha, keu ureuëng i luwa nyan, i droe-droeneuh nyoe hana neuteuoh pike teuhadab di Aceh, meuhana neujeuet woe. Maka kamoe lah nyang na di Aceh nyang kamoe teupeue kiban kamoe peubuet, kiban kamoe pike. Ureuëng droe di luwa hana jeuet woe. Meunyoe hana jeuet woe, dukong kamoe. Nyoe nyang peureulée, bék droe hana jeuet woe, droe hana jeuet seurukan, dukongan pun hana. Peugah nyoe, peugah jih. Kan keunong ilhab lé. Asai ka teuingat keudeh ureuëng luwa nanggroe, ka lé dilhab keu bacut. Asai ka teuingat keu peungkhianat, ka lé dilhab lôn. Ha? Jadi watée lôn teuingat lom weueh keu bansa Aceh, laju meureb-reb ie mata teuh. Teuingat keu teuntra, meureb-reb ie mata teuh. Kon héng, meureb-reb ie mata teuh. Teuingat keu aneuk yatim janda, teuingat aneuk-aneuk syuhada nyang ka jipeutamong lam partai, meureb-reb ie mata teuh. Jadi lôn peugah, dua boh peusoalan uroe nyoe gohlom ék tapeucahkan. Seudangkan seuruan revolusi nyoe u mandum bansa Aceh ka jeuet tapeugah 90% peunoh ka disambot revolusi. Baik nyan mahasiswa ka jisambot. Tinggai kiban cara tageurakkan awaknyan beumeusaboh. Kana han ék tageurakkan awaknyan meusaboh, kana na dua boh faktor lôn peugah. Peungkhianat sidroe nyang dipeutakot-peutakot deungon cara-cara awaknyan, tapi uroe nyoe bansa Aceh lôn yakin hana lé teumakot ngon peungkhianat. Tapi na saboh treuk, ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe hana item saboh, nyan keuh jak seurang lôn sabe, hai Teungku Syeki, kiban cara neujak droeneuh sidroe. Seudangkan awak jih hana seurukan nyang saban. Pakon hai, tabi jawaban, nyan bék neuseurah bak lôn, neuseurah, neutanyong bak droe langsong maséng. Pakon, peue alasan? Ha, lôn ka lheueh lôn peugah. Setiap video na lôn peugah sabe. Pakon hai item saboh nyan, nyan neutanyong. Lôn peugah sabe. Neutanyong lé ureuëng droeneuh. Lôn ka habéh cara lôn peugét. Meunyoe awaknyan han jijeuet woe, bék sampai jeuet keu peunghalang. Meunyoe awaknyan han jijeuet peugah haba seucara teubuka dan beumeugok-gok donya, bi dukungan bak ureuëng-ureuëng peungikot di dalam. Pakon han lagée nyan? Seudangkan disinan teuk keu data nan, nyoe dari si A tuléh, berarti Dewan Revolusi dari si A nyang di luwa nanggroe, hana taseubut nan. Lé nyan nyang tatuléh lom troh dari si B. Dari si B, duta revolusi, Dewan Revolusi dari si B. Pakon han geupeugét lagée nyan? Meunan dan seterus jih, seterus jih. Pakon han geupeugét? Ha? Oh, apakat muprang? 18 thon ka. Meusiôn bulée hana duroh sasoe. Peue peugah prang bak TikTok, peue peugah prang meusah-sah. Ha? Nyoe kon buet syedara lôn. Nyoe buet ijak laju-laju, thon di gantoe-gantoe laju, geutanyoe sama cre-bre di Aceh, geutanyoe sama phak luyak di Aceh, aneuk bansa payah meuplueng-plueng jak u nanggroe gob, ditinggai nanggroe, seumaken dimerajalela oleh peungkhianat. Nyoe nyang harôh neupham syedara lôn. Maka, meunyoe droeneuh nyoe mantong neupeugah nan ateueh nama peujuang, meunyoe mantong neupeuleumah-peuleumah droe mantong beujuang, maka neumeusaboh droeneuh ureuëng luwa nanggroe. Nyoe hana lôn seubut nan lé. Kareuna meunyoe ka lôn seubut nan, nyan ka saban lôn kampanye. Ha, lôn iklan awaknyan. Nyoe hana seubut lé. Ha, jadi seumoga ka habéh cara, seumoga beusadar, hana cit. Hana tatu'oh peugah lé. Tapi walaupun lagée nyan, sabe lôn peugah syedara, Aceh kon bak jaroe awaknyan, Aceh bak jaroe bansa Aceh. Peue mantong nyang kheun bansa Aceh, kareuna bansa Aceh nyang meurasakan sakét mangat nyang na di Aceh. Ha? Dan nyang na di peurantauan nyang mantong na weueh até nyang tatinggai adoe-adoe a dudum dan apa, dan macik di gampông, nyang walaupun droe dalam peurantauan, ya mungkin nyoe keuh nyang teugerak uroe nyoe. Jadi ureuëng-ureuëng nyang han geujeuet woe, ha? Kareuna bak leupah that peugah, ha? Peugah sipa-i Jawa, peugah Pancasila, peugah musoh ini si macam, ka han geujeuet woe lé. Ha? Ka han geujeuet woe lé. Ban ka han tajeuet woe lé, sapeue han jeuet peubuet? Seudangkan revolusi nyoe cara hana meulanggar huköm. Deungon catatan geutanyoe harus tajaga bék sampai membuat anarkis dan bék tapeugét deungon cara-cara kekerasan, bék deungon cara tapeugét permusuhan dan kebencian deungon suku bansa. Hana meulanggar. Beubaih tawoe, ban ka beubaih yoi peugah, ijih jeuet peugah. Ha, hana idrop, hana ini, hana itu. Nyan dipeubalik-balik haba. Kareuna lôn hana kumeu'en ortodok. Kareuna ilôn hana kumeu'en cara seumpet, lôn kumeu'en cara luwah. Maka ilôn jeuet kujak keunoe keudeh. Kareuna hana lom berbenturan deungon pihak-pihak manapun, keucuali peungkhianat. Peungkhianat nyoe internal nyang meuhancurkan ideologi na kheueh internal. Igob ka ipeutalo prang galai. Ka teukoh-koh beudé galai. Huh? Ka tabubarkan teuntra galak, hana soe lé berhadapan nyang agak kreueh. Tinggai dimat awak pengkhianat padub, beujok-jok pih ka selesai. Hah? Teuntra ka keuh ka lagée mi keureung. Watée tapeugah nyan droeneuh ka ipeumeunyeurah. Oh, bék peugah-peugah kamoe meunyeurah. Kamoe di sinoe wilayah nyoe, kamoe di wilayah jéh, kamoe maté-maté muprang, bék na peugah-peugah kamoe han meutem talu prang. Ha? Dakheun dalam ma beudé bak jaroe keumah ikoh. Oh, nyan kon kana peumimpin, peumimpin. Ma lagée nyan cara jih. Nyang tameuhim-meuhim laju. Teutap mantong teungku. Dia cek punya cek, na mangat bacut-bacut ngon awaknyan. Nyan bacut, na ijok rukok, na ijok rukok balut. Ha? Na ijok kupi pancung. Nyan éh tingkat keukuatan ideologi uroe nyoe nyang na lam jiwa ureuëng-ureuëng hana mandum. Tapi bansa lôn nyang berideologi, lôn peugah bunoe, nyoe han akan jak bela pengkhianat. Itu peue pengkhianat hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak pengkhianat. Nyang ka iteupeue oleh ureuëng-ureuëng nyang na lam ideologi. Nyoe tinggai uroe nyoe, sabe-sabe lôn peugah, keumbali geutanyoe untuk tapeugöt Dewan Revolusi. Maka oleh sebab nyan ureuëng droeneuh mandum wilayah, mandum wilayah ureuëng droeneuh peugöt Dewan Revolusi. Dalam Dewan Revolusi nyoe adalah betis pertahanan tanyoe. Nyoe tembok pertahanan, seumoga bék lé na ureuëng-ureuëng jak coba-coba, jak piléh-piléh partai lom. Akhé jih deungon na betis nyoe, masyarakat ka na nyang jaga. Jadi hana na alasan rakyat, hana meujak kamoe, ka na ureuëng Dewan Revolusi. Hana meujak, ka na seb alasan awaknyan. Meunyoe hana soe peugöt peubetis-betis nyan, rakyat hana ijak anteuk, hana meuoh, ijak malam. Ya, pertama, pokok hana ijak, ka teumakot rakyat. Tapi deungon na tapeugöt betis Dewan Revolusi nyoe, maka ék tahancokan pengkhianat-pengkhianat. Deungon hanco pengkhianat, maka perjuangan akan bangkit dengan sendiri. Nyoe neupaham. Nyoe jelas nyoe. Nyoe harus neusampaikan bak mandum aneuk bansa. Syedara lôn mandum, Teungku Bukhari Jalil, kru seumangat. Waréh Gampông, kru seumangat. Nazaruddin, kru seumangat. Silakan tamong, nyang peureulée tamong ka jeuet lôn teurimong. Mahyudin. Nyoe Teungku Mahyudin, 75 M sithon. Ha? Nyan keuh nyang dimeucuca, nyan keuh dimeueuforia, nyang sayang kon teuntra. Ardat Aceh, 200 triliun dalam sithon hasil sumber daya alam Aceh habéh dirampok. Nyan, 200 triliun, na ci bayangkan. Dijok keu Aceh paléng 7 triliun. Nyang nikmati nyang keu peukhianat padub droe. Nyan ban geutanyoe hana tarasakan. Suban kiban sumber alam tanyoe. Ha? Bak teumpat laén hana, bak tanyoe na. Bak teumpat laén na, geutanyoe na. Nyan ban Allah titip keukayaan, tapi geutanyoe han jeuet tagunakan, kareuna geutanyoe mau droe teumiyueb kheun wali. Nyan gata-gata ka jeuet lagée iték, ka jeuet lagée manok, ka jeuet lagée kaméng iyup rumoh gob, ho nan diparoh jak aju, nyan kheun wali. Nyan gata-gata nyang ka baca buku wali beudôh uroe nyoe. Nyan gata-gata nyang mantong peugah meuseutia deungon peujuangan wali beudôh lam revolusi. Ha? Bék sampai gata-gata nyang takheun-kheun keu rakyat sabe, keu bansa takheun. Tapi gata hana tatamong lam revolusi. Jadi gata-gata han seb ngon peugah-peugah, gabong lam revolusi mandum, sambong lam revolusi mandum. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyan geutanyoe-tanyoe mandum ka bék peugah jeuet keu lamiet, kareuna geutanyoe hana lé keukuatan maka dipeugöt jeuet keu lamiet oleh peungkhianat. Kon kareuna gob laén peugöt lamiet geutanyoe, kareuna yeh bansa droe uroe nyoe dipeugöt sistem lamiet nyoe, dipeukong deungon lamiet nyan. Jadi bék rakyat nyang tapeusalah. Rakyat tagusuk ulée, ka lheueh ibantu, ka lheueh beukorban rakyat. Saboh-saboh rumoh na nyang 30 juta, na nyang barangkat, na nyang dirampok, nyang segala macam, nyang icok göt-göt, nyang icok hana göt. Ha, padub na trauma bansa. Bék lé teuamali deungon prang-prang lagée nyan, keumah bansa lom, trauma bansa lom, ujong-ujong dimeunyeurah. Nyoe keuh dasar uroe nyoe, han jeuet tameu'en deungon, nyan peundapat dalam Dewan Revolusi. Tapi ureuëng droeneuh, meunyoe memang neupeubuet, silakan. Hana pantangan geutanyoe. Tapi nyang takalon 18 thon, gohlom na sapeue. Na istilah, kamoe meusom-som, han jeuet peudeuh-peudeuh lagée droen. Hai Teungku, lagée istilah Teungku Arif, Teungku Hanif Denmark peugah, peue peugah gobnyan? Barang hana deuh lagée angén, peugah nyan. Angén keuh hana leumah, peugah nyan. Tapi na efek dari angén nyan nyang leumah. Peue jeuet angén rayeuk, berarti goyang bak kayée. Angén leubeh rayeuk lom, mungken tumbang bak kayée. Angén nyang paleng huru raya lom, rumoh-rumoh jipeupo. Nyan berarti efek na. Memang barang nyan hana deuh, angén hana deuh. Ma meunyoe droeneuh peugah neumeusom-meusom, berarti beuna efek. Beuna efek peue nyang ka rhot bulée gob meusiôn? Hana. Jadi bék neupeungeut lé rakyat. Nyang ka roh lôn peugah nyan lom. Nyang ka roh lôn peugah lé lom. Karena nyan persoalan, Teungku. Jadi ureuëng bék neupeugah-peugah lé teuntang M. Roy Singki kamoe ka meuteupeue. Bék lé neupeugah awaknyan pengkhianat kamoe ka meuteupeue. Hana tapeugah, tapeugah mantong pengkhianat mantong merajalela. Apalagi hana tapeugah. Gob taleupie ke, gabuk itan. Nyoe keu dasar taulang-ulang tapeugah-peugah ata salah nyan salah, maka hana treb-treb hana teujeuet lé soe peubeutôi. Ma meunyoe ata salah taseungab droe hana tapeugah-peugah, maka dianggap nyan beutôi, hai Teungku. Maka salah jeuet keu beutôi, beutôi jeuet keu salah. Nyoe peureulée tapeutegaskan salah han jeuet peubeutôi. Beutôi wajéb bela ureuëng nyoe. Fi sabilillah, siap jihad dan syahid. Nyoe harôh neugunakan cara seumike. Nyan bék neupeugah-peugah lé ureuëng luwa nanggroe. Awaknyan bah ipeubuet lagée jeuet droe. Kiban teupeugah lagée jeuet droe? Han jeuet meunan ni jipayah tapeugah nyan persoalan paleng rayeuk uroe nyoe nyang membuat hana ék teugerakkan revolusi karena awaknyan uroe nyoe dimeuhim meunoe dimeuhim meudeh. Ka ipeugah nyoe eunteuk akan tapeugöt nyoe akan meurdehka keudroe. Kiban cara ék mantong jipeutamong ulée-ulée aneuk bansa nyang lam gampông-gampông seudeh dalam kalon. Maka meuhana tapeugah nyan akan dianggap nyan beutôi. Boh pane na cara meunan tacok meurdehka, Teungku? Hana. Cara cok meurdehka adalah musti na aksi. Cara cok meurdehka musti na diplomasi. Cara cok meurdehka musti beuna reaksi. Hana seungab-seungab cok meurdehka. Hana preh Yahya Guni, Yahya Gani tiek péng saboh guni, kon meunan. Beutôi Teungku Mahyudin. Hai tateun memang. Roh tapeugah sabe. Teungku Akin-Akin, Teungku Ardat, subhanallah, ureuëng droeneuh Teungku Iskandar, neukeumbangkan. Neukeumbangkan peue nyang lôn sampaikan nyoe, meunyoe ureuëng droe hana beurani tampil lagée nyoe, berarti neusampaikan lewat likot-likot. Nyan keuh na efek. Seungab-seungab tapi tampilkan laju. Hana jeuet pidato, hana jeuet sampaikan, karena khawatir, hana neutuoh kiban, sampaikan lewat langsung, jak bak rueng kupi, jak bak rumoh. Nyan ureuëng droe nyang toe-toe inan. Hana mungken lôn dari Jakarta, dari Bandung, lôn jak tiep uroe keudeh, hana mungken, rayeuk that biaya. Nyoe lôn jak sinoe, beubaih lôn peugah haba. Hana ureuëng, na ureuëng, meusidroe tan ureuëng. Hana ureuëng. Jadi bék dipeugah nyoe, dipeugah jih, tapi pakon droe, nyoe keubancaran. Nyang penting haba nyoe beutroh. Beurangkapat jeuet taduek. Keupeue taduek ideh di Aceh, sapeue hana peugah? Keupeue taduek i luwa nanggroe teumpat nyang beubaih, sapeue hana soe peugah? Watée ka lôn peugah, watée lôn hana masalah, ma. Roh taulang lé nyan Teungku meutuah, roh taulang ata-ata nyan, roh taulang lé sabe. Pakon ureuëng droeneuh nyang beubaih ragona, lam udeb neucok peuran lôn, neupeugah lé droeneuh, sayang neuh keu lôn, bék lé neupeugah haba Teungku Syeki nyang pasal boro iramah neuh. Kuseungab laju, kana ureuëng droe. Kamoe jak rot likot, jak peugah, jak kampung-kampung, bacut-bacut. Nyoe kana hana ureuëng peugah, maka harôh lôn sampaikan persoalan. Kana taselesaikan masalah, meunyoe hana tateupeue masalah, han akan jeuet taselesaikan masalah. Kana taanggap nyang salah nyan beutôi. Nyoe hana taceritakan nyan salah, nyoe salah, nyoe salah. Maka dianggap nyan beutôi, nyan beutôi, nyan beutôi. Nyang beutôi dianggap nyan ka salah, ka salah. Maka tajelaskan nyoe salah. MoU Helsinki menyerah. Nyoe hana tapeugah meunan, dikira nyan damé. Nyoe lôn peugah damé, Teungku. Nyoe damé. Trap, trap, trap. Dimeupoh-poh antara nanggroe ngon nanggroe. Dia peugah damé. Okey. Geutanyoe uroe nyoe damé. Han ék lé tamuprang. Keureubeuen droeneuh, keureubeuen kamoe. Uroe nyoe ureuëng droeneuh cok hak ureuëng droeneuh, kamoe meucok hak kamoe. Toh hak kamoe? Berarti uroe nyoe peue nyang ka talakukan seulama nyoe, berarti lheueh keu ureuëng droeneuh, nyoe neucok keudroe, berarti beudé ureuëng droeneuh lagée sot, teuntra lagée sot, sistem neugara lagée sot. I kamoe meunan cit, bék rugoe kamoe, bék gampé gadôh sistem kamoe. Oke, teuntra kamoe lagée sot. Berarti dua belah pihak mantong bermaruah keuh. Tinggai penyelesaian. Penyelesaian nyang korban, nyang ka lheueh teuzalimi, nyang ka lheueh macam-macam teujadi dua belah pihak korban. Nyang tatimbak-timbak ikeue mata aneuk inong agam teuh, nyang tatimbak-timbak ikeue yah dum, nyang peukosa ikeue yah ikeue ma dum, ikeue macam-macam. Nyoe uroe nyoe taselesaikan deungon baik-baik. Nyan keuh damé. Kon damé geutanyoe ikoh beudé, teuntra dibubarkan, keumudian ureuëng nyang peugah barokon hareuem teumah seumah mirah putéh, hareuem tabek beundera, hareuem cok jabatan, awaknyan nyang peukong huköm nyan. Nyan dipeugot partai, ipeukong lom huköm nyan geukheun meunyeurah, dipeumeunyeurah, dipeutalo prang, talo prang, nyan dipeukong talo prang lom deungon sistem peungkhianatan. Nyan jeulaih. Nyan baru, nyan ka lôn ulang sabe-sabe. Soe na bantah nyan? Hana jeuet bantah. Nyan memang real nyang teujadi uroe nyoe. Meunyoe tapeugah asoe MoU Helsinki, luar biasa göt. Luar biasa göt seumusti, tapi hana dijalankan nyan, karena awaknyan ka dimeunyeurah. Nyoe gugur, mandum poin-poin nyan gugur, Teungku. Nyoe lôn bahas bacut, bék kira hana dasar pakon tatulak MoU Helsinki. Nyoe lôn bahas bacut. MoU Helsinki nyan saboh sisi super luar biasa. Nyan ingat, MoU Helsinki satu sisi super luar biasa. Pakon kemudian hanjeuet tajalankan? Pakon? Karena dalam peulaksanaan nyan para pihak ka meunyeurah. Para pihak ka meunyeurah. Pihak GAM, pihak si Malik ka meunyeurah, pihak Muzakir Manaf ka meunyeurah. Toh bukti meunyeurah? Ikoh beudé. Kon dikoh beudé sigohlom dipeugot MoU Helsinki. Dikoh beudé seuteulah dipeugot MoU Helsinki. Maka kemudian meunyeurah beudé nyang dikoh-koh, GAM dibubarkan. Berarti nyang menyelesaikan persoalan MoU Helsinki nyang super göt nyan hana lé ureuëng selesaikan. Nyan geukheun ka lagée juruk makan juruk. Awaknyan ka itamong lam klab bola gob. Hana lé lam klab loi ka ipeububarkan. Jadi peumain teuh hana lé. Jadi kiban cara keuneuk beutandeng lom? Hana lé, Teungku. Walaupun göt that sipak bola geutanyoe, tapi hana lé dianggap. Jadi geutanyoe ka tatamong lam klab Indonesia. Nyan peuté peugah droe panglima, ka jeuet keu aneuk buah Indonesia. Hai nyan bupati nyan buah Indonesia, DPRA, DPRK nyan mandum aneuk buah Indonesia. Maka seubab nyan kheueh uroe nyoe MoU nyang teutuléh nyan hana lé dijalankan beurdasarkan MoU Helsinki, tapi diubah deungon geukheun UUPA, nyan Undang-Undang Peungeut Bansa Aceh. Ha, bék hana jeulaih. Bék neukira hana dasar tatulak di MoU Helsinki. Karena awaknyan hanjeuet diselesaikan lé. Karena awaknyan ka meunyeurah. Jadi poin-poin nyang luar biasa na lam hanjeuet lé jalankan. Ha, contoh bendera hanjeuet lé, ka toe keu partai PA. Ha, maka jih nyan sumber masalah. Ha, peue lom, teuntra dibubarkan, ka ibi jabatan. Beudé ka ikoh-koh. Ha, kan? Ka ijok wang kompensasi BRA. Nyoe beujeulaih lôn peugah. Nyoe jeulaih that lôn peugah. Kemudian peue lom? Sistem negara hana lé. Karena ka ipeugot saboh badan nyang geuseubut si Malik Mahmud. Ha? Nyan kheueh nyang uroe nyoe teujadi. Jadi MoU Helsinki nyang tapeugah preh, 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 nyan lagée preh harab boh ranyot. Karena hana lé ureuëng selesaikan. Karena DPRA nyan hanjeuet menyelesaikan perdamaian Aceh ngon GAM. Awaknyan peukong NKRI. Nyan nyang nyata. Awaknyan sambong jaroe NKRI dibayeue oleh RI. Jadi hanjeuet mengganggu konstitusi awaknyan, ka dimeusumpah ngon Pancasila. Ka harôh phon jeuet keu DPRA, DPRK nyan harôh menjaga stabilitas NKRI. Nyan lôn peujeulaih seujeulaih-jeulaih jih. Ha? Nyoe harôh neupaham syedara lôn, bék dipeungeut droe sepanjang masa. Nyoe nyang harôh neupaham, bék peungeut droe sepanjang masa. Arti jih, MoU Helsinki ka gugur, hana lé, karena geutanyoe ka meunyeurah. Ha? Nyang tinggai toh partai, partai nyan untuk peukong NKRI. Nyan jeruk makan jeruk kheun. Arti jih, perjuangan 1976 gagal total. Hana lé tinggai meusiminét, meusineuk hana lé tinggai. Ha? Meusipadé hana lé tinggai. Ha? Nyan syedara, nyan harôh neupaham. Maka ketika nyan ka neuteupeue, meunyoe barokon hana neuteupeue, badi peubeudôh keumbali. Sambong peujuangan lagée amanah wali. Geukheun successor state. Peujuangan sambong indatu, neugara sinambong. Ha? Nyan kon milék wali, milék bansa Aceh. Soe beurangkasoe nyang meusangkot darah, nyang meutanggong jaweueb darah, nyang meutanggong jaweueb seujarah teuhadab Aceh, teuhadab seujarah Aceh, jeuet lanjutkan peujuangan. Nyan kheun wali. Kon kheun lôn, kheun wali nyang buka mata bansa Aceh. Ha, lé nyang geupeugah lé wali, apabila peue mantong nyang teujadi di Aceh teutap beujuang deungon sigala cara, maka teuntée nyoe ka beda jameun, teuntée beda cara. Nyoe ka beda jaman, teuntée beda para peunggerak. Jadi, han jeuet tapreh beusaban lagée wali. Hana mungken na, kareuna nyang ka jameun ka berbeda. Jadi, jameun dinoe adalah jameun geutanyoe nyang mantong udeb nyoe. Di jameun nyang ka na teknologi, nyang jameun ka dibi, peue kheun, ruang untuk bergerak. Watée masa wali geupeugot deklarasi bak Gunong Halimon, payah plueng laju lé nyan. Di-delete lé Soeharto. Karena gohlom di masa nyan memang hana undang-undang yang melindungi, karena hana HP tit-tit pun hana. Maka mau tak mau geupeugot lam Gunong Halimon. Ideh geupeugot, semoga bék ék na jangkauan ureuëng, geupeugot, lheueh geupeugot, lheueh peuék bendera, payah wéh mandum. Sedangkan jameun dinoe, tapeugot deklarasi, di lôn ka padub goe ka kupeugot deklarasi, Banda Aceh, di Pidie, han jeuet idrop. Karena dilindungi oleh undang-undang, kana uroe nyoe, sejauh hana tapeugot kekerasan, sejauh hana tapeugot anarkis, sejauh hana bentuk senjata. Nyan ka lôn peugah. Meunyoe tabentuk senjata oleh TNI, awaknyan na alasan. Karena nyoe ka mengganggu stabilitas dengan kekerasan. Ha, maka awaknyan dihadapi dengan senjata. Sedangkan senjata tanyoe hana seimbang, Teungku. Ih, keumah teuh. Plueng lé u glé. Ban taplueng u glé, tinggai aneuk dara, tinggai inong nyang lagak-lagak. Ka inong nyang ka jeuet keu ka tuha-tuha. Mungken ka cit ka keuneuk pisah ngon inong, hana cara laén. Plueng lam glé. Tapi meunyoe nyang mantong muda-muda, ha? Taplueng lam glé. Watée peucrok TNI polisi, ka payah plueng, ka tinggai ureuëng inong, ka tinggai aneuk, ka han jeuet tawoe lé. Ban ka han jeuet tawoe, ka ipeurkosa inong teuh. Nyan keuh nyang teujadi nyang ka-ka. Jadi maka cara ortodok, cara pola-pola nyang ka awai bék lé tagunakan. Keucuali lôn peugah, apabila singoh kana dukungan internasional, kana negara-negara nyang meudukong peujuangan geutanyoe nyoe, barô jeuet tapeugot wajéb militer. Kana seunjata ka ikirém ateueh dan darat, laôt dan darat, ha? Dan ateueh dari langét ka ikirém seunjata. Nyan barô tamat sineuk-neuk sapo. Nyan ka rhot tapeutheun lam kota, tapeutheun kon lé prang lam glé. Geutanyoe lheueh taprang lagée, lheueh taprang lam kota sigoe plueng lé lagée beureutoh lam tapak taplueng. Lé hadang lé. Nyang keunong rakyat, nyang keumah rakyat. Nyoe nyang teujadi nyang ka-ka, syedara lôn mandum. Jadi bék lé tacok nyang ata hana göt nyan, tacok nyang göt-göt, bahwa seumangat peujuangan nyoe harôh tacok deungon sigala cara kheun wali. Maka cara di era lagée nyoe han jeuet lé tagunakan nyan. Maka nyang disiapkan oleh undang-undang nyoe keuh revolusi. Ha, nyoe keuh revolusi nyang disiapkan oleh undang-undang, baik undang-undang negara Indonesia sendiri maupun undang-undang resolusi PBB. Nyoe lôn peugah sabe-sabe. Jadi pakon han tagunakan nyan? Syedara-syedara lôn nyang hana rayeuk bahaya, nyang hana rayeuk mudarat, nyang rayeuk that-that manfaat, pakon han tagunakan? Oh, cit galak jak muprang, mungken peureulée meurampok. Ha? Peureulée memang inong cit hana inong di rumoh. Ha? Tapeusama di ureuëng laén. Ha? Inong geurang tan geutanyoe. Tapeugah teuba, tapuba-puba prang. Nyan ban meurampok. Ka até ka hai peutheun jak ancam rakyat. Jak cok, jak lakée meunyoe, lakée jih. Nya, jadi akhé jih rakyat hai peutheun dipeuleumah teuk, ipeugah ipat awak nyoe ancam kamoe. Ka habéh, tapeusalah lé rakyat. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn, maka oleh sebab nyan, maka lôn serukan solusi jih adalah nyoe revolusi. Ha, pakon geutanyoe mandum bansa lôn bansigom donya, han tameurapat droe, han tapat droe teuh untuk tabersuara nyoe. Pakon tajak mita-mita cara nyang susah. Pakon tajak mita cara nyang susah tapi han jeuet tapeubuet. Tapi habéh watée bak pike-pike nyang susah nyan. Pakon? Nyang mudah, nyang mangat tapeubuet, pakon han tapike. Ha? Nyoe nyang lôn sampaikan sabe, syedara. Nyoe nyang lôn siarkan warta beurita tiep uroe Tuhan. Meuthon lôn lakukan. Pakon keumudian ureuëng-ureuëng droe nyang tinggai di luwa nanggroe, di nanggroe beubaih, hana lakukan lagée lôn lakukan. Watée ka lôn lakukan, neupeusalah lôn. Peue alasan ureuëng droe? Ha? Maka lôn peugah dua boh peusoalan uroe nyoe nyang membuat Aceh han ék tabergerak. Saboh, pengkhianat nyang mantong mangat diwét-wét bak-bak jalan, walaupun hana that lé inoe. Hana that lé. Peungaruh awaknyan mantong na bacut-bacut karena na péng. Nyang keuh karena awaknyan. Karena dihi meunoe, dihi meudeh, karena peungikut-peungikut bangai padub droe sapat treuk, maka seakan-akan terganggu, peukheun keuteunangan rakyat untuk meucok keuputusan di dalam revolusi. Nyan saboh. Saboh teuk toh, ureuëng di luwa nanggroe. Nyoe peusoalan. Ureuëng di luwa nanggroe uroe nyoe nyang peugah-peugah hon, teutapi hana geutem meusaboh droe, han geutem duek mupakat, han geutem teruskan, han geutem fokuskan bak revolusi, han geutem seurukan, han geutem pidato beumeugok-gok donya. Seumoga bansa Aceh beuna seumangat, hana soe ék peuék seumangat. Nyang na dipeuphép-peuphép keu ureuëng peuék seumangat. Nyoe maka peungkhianat bahaya, peunjajah bahaya, leubeh bahaya lom ureuëng nyang pantong peugah-peugah ideologi Aceh Merdeka, tapi dipoh seumangat keu ureuëng teungoh nyang bergerak pada ideologi Aceh. Nyan jeulaih. Nyan faktor. Maka faktor saboh treuk, na lhée boh faktor. Saboh treuk faktor adalah memang geutanyoe gohlom na keusadaran untuk tajak bak saboh peukumpulan, disebabkan hana mani, hana péng, hana dana revolusi. Beda jameun ureuëng sukarela geubantu-bantu. Nyoe tajak deungon sukarela droe teuh, tapeuhabéh biaya droe, péng droe teuh. Hah? Tapi mantong dikheun keu geutanyoe, mantong difitnah geutanyoe, mantong macam-macam geutanyoe habéh-habésan dari awai sampoe uroe nyoe, gohlom tacok laba, gohlom tacok untông, rugoe teuh hana bataih, tapi keu geutanyoe nyang disorot deungon segala macam. Nyoe keuh peusoalan uroe nyoe nyang susah that bak tapeugah. Tapi alhamdulillah, deungon hana pre-pre geutanyoe taistiqamah dan tapeugah sabe-sabe teuntang peusoalan, nyoe ka na keusadaran bansa Aceh, 90% bansa Aceh ka sadar. Tinggai 10% teuk nyoe ureuëng memang deungoh dilindungi oleh peungkhianat-peungkhianat nyan, kareuna na dibayeue-bayeue. Nyang laén hana lé syedara lôn. Nyoe neuingat, tinggai keubeuranian bansa Aceh. Nyoe keuh teungoh tapacu, teungoh tapicu. Ha? Seumoga bansa Aceh nyoe peugadôh urat bangkot, beuna urat beurani keumbali. Nyoe keuh nyang teungoh geutanyoe lakukan sabe-sabe. Maka lôn peugah lé, peugöt Dewan Revolusi, jeuet-jeuet wilayah, jeuet keu benteng untuk membentengi peungkhianat-peungkhianat itamong lam gampông. Blah peureulée rhom ngon boh manok kom laju. Ha, pat-pat nyang duek rhom ngon ie seuuem laju. Seumoga awaknyan teumakot. Nyoe keuh harôh tapeugöt Dewan Revolusi. Maka jeuet tasita harta-harta awaknyan nyang ka itumpok-tumpok luar biasa nyan, sita harta awaknyan, keumbalikan kepada peujuangan nyang ka ikoh-koh beudé, nyang hana ibayeue péng daripada masyarakat nyang ka icok beudé siluweue nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum. Na jeulaih? Mantong cit hana jeulaih, ya kan? Berarti meunyoe biet hana jeulaih, phon, kareuna neupakée urat teumakot. Nyang keudua, memang kon darah, na darah peujuang. Nyang keulhée, kon memang na di dalam hidupan seujarah nyang neupahami. Lhée boh peusoalan meunyoe hana teugrak lom bansa Aceh, nyoe memang kon ureuëng nyang tinggai di Aceh uroe nyoe, memang ureuëng na di dalam seujarah. Na ureuëng nyang meukeumat ngon tanggong jaweueb ngon darah. Nyoe harôh neupaham. Tapi lôn yakin, bansa lôn nyoe, u mandum na tanggong jaweueb darah, u mandum na tanggong seujarah, tinggai uroe nyoe keubeuranian nyang teutunda, nyang ka hana itu'oh peugöt lé, disebabkan dua boh peusoalan. Nyoe ulang-ulang, lôn puta-puta. Seumoga ureuëng-ureuëng neupaham. Kon ureuëng droe nyang salah, tapi nyang salah peungkhianat uroe nyoe nyang hana dinyatakan droe beusalah, dan ureuëng di luwa nanggroe uroe nyoe nyang peugöt hon-hon uroe nyoe hana geunyampaikan untuk seuruan peujuangan, tapi awaknyan mantong dipeugah-peugah droe adalah mantong meulanjutkan dua boh peusoalan. Nyoe jeulaih, syedara-syedara lôn. Jadi paksa lôn peugah lom. Kareuna nyan masalah. Meunyoe nyan lôn hana lôn peugah, dianggap ka beutôi. Ka beutôi awaknyan teungoh iduek-duek seungab keudroe, teungoh disalôb ngon peue kheun ija, peue kheun seulimbot teubai. Hah? Teungoh isalôb keudroe. Jak lé bak taman, ba lé aneuk miet, ya kan? Ba lé keuluwarga. Lheueh nyan jak lé keureuja 24 jeuem. Nyan nyang na teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Peugah lé keunoe, ka tapeugöt surat, ka ini, ka lôn peugah lé lom. Kareuna meunyoe hana lôn peugah nyan, ureuëng seubahagian le that ka ipeugah nyoe tinggai meurdehka, hana meucéh karu-karu lagée Teungku Syeki. Tinggai preh 2024 ka meurdehka, geutanyoe cit nanggroe ka meurdehka. Nyan ban nihiem. Kiban cara seumiké bangai. Tinggai kedaulatan cocok. Kiban cara tacok kedaulatan, ya tinggai tagantoe. Geutanyoe keuchik droe teuh, polisi droe teuh, teuntra droe, gubunur droe teuh, ha? Presiden droe. Kiban cara tapeuduek nyan. Seb deungon tapeuduek meunan, meunyoe hana tapeugöt saboh geurakan untuk menyatakan peungakuan, hanjeuet Teungku. Ha? Manfaat nyang ka neupeuduek nyan? Neupeuduek di aju. Nyoe ka 2024. Nyoe keuh nyang hana itamong lakée, hana itamong lam logika, nyan disampaikan bak bansa. Dasar kadang memang bansa geutanyoe hana geujak saho, meukeumat haba nyan. Ka ureuëng tanyoe kadang seubahagian keucil hana geujak sahoe. Nyang ureuëng ka i luwa peue mantong imat. Memang hat, kalaupun di luwa, hai, saban-saban dak tupeue lah. Ya kan? Troh dari gampông langsung udeh u peue kheun, u Eropa. Hana melewati wilayah nyoe wilayah lé. Nanggroe nyoe nanggroe, langsung sipak keudeh sambot tu. Nyang éh nan tok. Ma peue tapeugah ma? Han tapeugah, nyan persoalan. Tapi walaupun lagée nyan, tameudoa sabe lôn peugah, semoga ureuëng nyan beuna kesadaran. Ha, nyoe ka paih watée, hana tathèe ni, sijeuem lôn peugah haba tiep uroe Tuhan. Tiep uroe Tuhan meuthon. 3 thon terakhir lagée nyoe sabe-sabe. Peue nyang dicurigai lôn, peue nyang ditudoh lôn, peue nyang dipeugah macam-macam. Na ci bayangkan ureuëng droen, na ci renungkan syedara lôn. 3 thon terakhir lagée nyoe sabe. Lôn jak u lapangan, lôn jak, peugah bék lôn peugah hana lôn jak, lheueh lôn peugah lôn jak. Hana wajar lôn ka tuha lôn jak, lôn jak. U Bireuen lôn jak, i Pidie lôn jak meuulang-ulang. Ha? Di Banda lôn jak meuulang-ulang. Ha? Seubeutôi jih ureuëng-ureuëng droeneuh nyang dikumpôi lé ureuëng beuramé tinggai lôn jak i likot jih. Tapi lôn peucuntoh jak mantong dikheun keu lôn. Nyoe 3 thon terakhir. Gohlom seujak tawöh di Australia 2008 phon ka tamulai tapeugah haba teuntang peujuangan nyoe hana tapeupré-peupré. Peue nyang harôh dicuriga, difitnah, peue dasar? Maka lôn peugah, tiep uroe lôn tampil. Peue nyang difitnah pakon hai jeuet tampil, didiskusi ngon lôn. Pakon han? Pakon hai peuteubiet data nyang jeulaih? Pakon jak tanyong deungon angan-angan mantong, deungon asumsi-asumsi mantong, deungon pikeran-pikeran buruk mantong? Pakon jak peupiké seumiké lagée nyan? Pakon han dipiké nyang real, nyang faktual, nyang aktual, nyang objektif, lagée na meunan cerah, meunan beukah, meunan na data peuleumah? Pakon han meunan? Pakon ngon angan-angan, ngon dibayang-bayang, ngon pikeran jahat awaknyan? Kareuna droe hana mampu, droe hana watée, droe hana beurani, jak peuphép geutanyoe nyang siap tamaté, siap tatanggung jaweueb, siap tapasa badang, siap peue mantong nyang teujadi tahadapi. Tapi tanyoe talakukan deungon cara-cara hana konyol, deungon cara-cara bék tapok keu tapui, Teungku. Ha, nyoe ilôn hai lôn tem. Nya, nyoe lapok keu tapui, ya berarti lôn ngeut kon bangai. Ya ateueh bangai nyan. Ha, peugah lé lawan nyoe, use po nyoe, use. Ngon peue tause? Hana diuse doh di Aceh doh, alhamdulillah. Ha? Kareuna geutanyoe ka iteupeue perpecahan luar biasa. Iteupeue, nyang na ureuëng bak TikTok, mupake-mupake ngon sama-sama bansa. Seperti pengkhianat, senang-senang droe. Hana ipeugah haba sapeue droe. Nyang na peue, padub phi, padub ini, nyan tok ikumpôi. Geutanyoe nyang korban nyoe, nyoe geutanyoe nyang dah. Nyoe keuh lôn peugah MOU Helsinki nyoe adalah racun bagi bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham. Meunyoe mantong na meusangkot-sangkot ngon MOU Helsinki nyoe, berarti neupajoh racun tiep uroe Tuhan, syedara-syedara lôn. Ha, Teungku Munar, meunyoe han tatem bak useuha, pane teuka rhot di manyang. Meunyoe tatem bak ta useuha, adak han meurdehka, udeb seunang. Lanjut, Teungku, peuhanco peungkhianat nyan. Na cara? Subhanallah. Nyoe Teungku Munar pelopor cit beuh. Ha, nyan Teungku Arda, mandum, lôn peugah mandum nyoe pelopor. Ha, kru seumangat keu ureuëng droen mandum, Teungku Sofian Kediri nyang sabe-sabe aktif, nyan geuyan di Kediri dih. Ha, jadi geuduek geutanyoe beurangkapat jih. Nyan sabe lôn peugah, nyoe dimita masalah sabe. Peue peugah-peugah mereka, duek i Bandung, duek i Jawa, ya, nyang bahasa-bahasa. Man deungon ka lôn duek inoe ka bebas kupeugah haba keudroe. Ha, ka kusampaikan, ureuëng droe nyang inan i Aceh peugah peugah haba. Ha, beuleubeh daripada lôn, peugah peugah haba. Kana di Aceh neuduek. Neunan cit ureuëng luwa nanggroe nyang teumpat bék, ka emosi kulom. Asai ka teuingat keu ureuëng luwa nanggroe, ka emosi kulé. Pakon hana peugah pidato beumeugok-gok Aceh? Pakon? Teumakot hana jeuet woe. Makot hana aman watée neuwoe. Nyan droen teumakot. Apalagi na duek inoe nanggroe lagée nyoe. Neuduek i luwa nanggroe teumpat bebas mantong teumakot, hana jeuet woe. Hana jeuet meupok lé si pengkhianat tu. Nyan cara droen neupeujuang. Peugah salah gob leubeh. Brat that ilap tu kadang. Nyoe neu, nyoe pahai sampéng tu. Na rumoh tangga tu, peuleumah lé, bèk teuk, tinggai bacut teuk. Tapi pane na kuat peureumeun tu. Ha. Ku klik-klik laju anu, nyang kupeugah. Ha. Ha. Ha, hana sasoe, nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh lôn. Ha, nyoe rumoh lôn. Ha. Jadi hana ureuëng sidroe. Ha, kupeugah. Nyan peugah teuk, ka na peuleumah-peuleumah rumoh. Nyan ban ikheun. Ho nyan teukeuneuek peujak, hana teutueng peujak. Peue-peue nyang jih salah dia. Hana da. Ha. Anu, kiban lôn klik-klik. Nyoe tumboh bak tetangga. Nyoe tumboh nyoe. Na kuat peduli. Hana ku peduli. Ha, beuneupham syedara-syedara lôn. Nyan ban geutanyoe siap tabergerak untuk tapeubuet terhadap persoalan Aceh nyoe, tapi geutanyoe nyang dipeugah nyoe dipeugah jih. Nyoe lôn peuleumah. Jadi di lôn kiban transparan. Kiban harus lom lôn sampaikan? Pakon han teukeutôk até memang ureuëng-ureuëng nyan sibeutôi jih? Alah, ka lheueh lôn tapeugah. Ka jeuet hana lé lôn peugah nyan, sigoe teuk mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah saban lagée beuklam. Nyoe nyang jeuet harapan terakhir nyoe bak doa teuk. Ha, tameudoa bak Allah, tabaca Al-Fatihah. Phon-phon keu ureuëng luwa nanggroe. Nyang hon-hon nyan, nyan neubaca Al-Fatihah lhée goe sapo beuh. Keu hon-hon nyan peue neuniet, "Ya Allah, seumoga ureuëng-ureuëng kamoe nyang hon-hon nyan rak hana beurani that, beubeurani bacut pih jeuet, apalagi beubeurani that." Kareuna gobnyan tinggai di luwa nanggroe, geusampaikan keu Teungku Heri, nyang watée ka habéh Teungku Heri. Kiban cara neutamong droeneuh. Ha, beuh, lôn lakée meu'ah Teungku Heri, ka habéh watée. Bunoe jih lé tamong, beuh, lôn lakée meu'ah. Ha, nyoe neumeudoa rak hana beurani that, beubeurani bacut, tapi tameudoa beubeurani that, beuleubeh beurani nyang ureuëng beurani. Beupakée urat beurani. Kareuna gobnyan tinggai di luwa nanggroe, hana sangkot paut ngon huköm nyang na Indonesia nyoe. Hana sangkot paut, barangkapeue jeuet geupeugah. Tapi teutap watée nyang geupeugah-peugah di ureuëng luwa nanggroe, seumoga ureuëng droe nyang hanjeuet neupeubuet lam nanggroe bék neupeubuet. Nyan bahaya droeneuh. Nyang hanjeuet neupeubuet, bék neupeubuet. Tapi nyang jeuet neupeubuet, silakan. Lôn hana pantangan. Nyan hak ureuëng droeneuh. Tapi teutap lôn bi naseuhat, bék neupeubuet nyang rayeuk mudarat daripada manfaat. Ha, tameudoa keu ureuëng hon-hon nyoe geutem fokus ilée bak Dewan Revolusi. Beugeutem kirém Dewan Revolusi keunoe u Aceh, seumoga jeuet tapeugöt Dewan Revolusi beujeuet keu benteng pertahanan geutanyoe untuk tapeuhanco pengkhianat dan tapeuhanco penjajah dan talanjutkan perjuangan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Beutôi Teungku Daniel. Tapi hana meudaleh, teutap geutanyoe istiqamah peubuet laju. Dan dua goe treuk beuh. Dan kemudian tabaca lom Al-Fatihah keu ureuëng nyang saban, keu hon-hon nyoe, nyoe keu hon khusus nyang na limong boh hon nyoe. Seumoga beuteugerak até, beugeubuka até lé Allah, beuteugerak até. Seumoga beugeusampaikan bak ling-ling nyang na-na di dalam nanggroe nyang ikot-ikot ureuëng nyan, bék sampai roh geupeurintah buet-buet nyang rayeuk mudarat. Kareuna sayang, tameudoa beugeupeurintah bak Dewan Revolusi nyoe cara satu-satu jih nyang teuseudia jeuet tanyatakan sikap sigoe bansa nyang, peue kheun, nyang meurdehka ateueh tanoh Iro. Nyan tameudoa bék sampai ka 18 thon ka hana rhot bulée meuseuôn sapat, tapi tiba-tiba eunteuk ka na peurintah-peurintah nyang membuat rayeuk mudarat pada manfaat. Tapi hana pantangan, asai beutaeu, walaupun meusom-som, beuhana leumah, tapi beuna efek. Tameudoa, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sigoe treuk nyang keu ureuëng nyang saban. Tameudoa bak Allah, seumoga ureuëng-ureuëng nyan beuna keubeuranian geuwoe u Aceh untuk gabong droe dalam Dewan Revolusi. Bék sampai hana beurani geuwoe, tapi geuseurukan pun hana. Tapi meunyoe biet hana beurani geuwoe, geuseurukan mantong nyang teumpat nyang aman dan hana meuganggu deungon huköm Indonesia. Nyan tameudoa, seumoga revolusi nyoe beureukat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Syedara-syedara lôn mandum, nyoe tabaca lom Al-Fatihah keu geutanyoe mandum, teumasok nyan mahasiswa, geutanyoe teuntra agam, teuntra inong, dan teumasok geutanyoe nyang mantong istiqamah dalam peujuangan, nyang ka muphom pat hak dan pat keuwajéban, nyoe beuistiqamah. Nyan u mandum tajamak teungku-teungku dayah, mandum ulama muda, ulama tuha, seumoga tameudoa beuteugerak até dan pikeran gobnyan mandum dan geutanyoe teutap di dalam revolusi. Beugeutem tamong dalam Dewan Revolusi, seumoga tapeukuat geurakan geutanyoe nyoe. Seb sigoe, kareuna nyoe hana bahaya that. Nyoe hana rayeuk masalah. Nyoe tinggai keusadaran dari ureuëng nyang tabaca doa bunoe. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan nyoe al-khusus. Syedara lôn mandum, nyoe tareunungkan deungon seudalam-dalam jih keupada al-syahid nyang ka geutinggai geutanyoe, para al-syuhada, baik dari nyang leubeh awai dan nyang teurakhir nyoe Teungku Abdullah Syafi'i, panglima nyang teudata nyang jeulaih sibagai panglima prang Aceh Merdeka nyang ka geusiap syahid prang fisabilillah, siap syahid dan siap jihad dan syahid, dan padum peungikut-peungikut gobnyan mandum, dan keupada teuntra-teuntra nyang taturi hana taturi, dan mandum panglima-panglima wilayah taturi hana turi, lôn jamak meuwakili daripada geutanyoe mandum, mandum meuseuluruh Aceh, tameudoa sigoe sapo, seumoga al-syahid beuluwah keubu dan geuteumpatkan lam syeuruga Jannatul Naim. Nyoe hana keucuali teuntra nyang taturi hana taturi mandum. Dan meunan cit teumasok keupada ureuëng syik geutanyoe nyang ka awai geutinggai geutanyoe mandum. U mandum tajamak mandum. Dan al-khusus lom keupada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, satu-satunya tokoh bansa Aceh nyang ka geupeubangkét geutanyoe dari 1976. Ha, nyang ka teuhah mata dan pikeran geutanyoe, nyang keumudian peujuangan nyoe ka tateupeue droe, ka tateupeue identitas droe, saboh bansa nyang na lam seujarah sibagai bansa nyang na neugara, kon bansa nyang provinsi. Dan geutanyoe sibagai bansa nyang seutara deungon bansa donya, kon bansa lamiet. Nyan geupeuhah lé Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Maka geutanyoe tabaca Al-Fatihah, seumoga nyang ka geutinggai geutanyoe, baik ureuëng syik geutanyoe dan para panglima-panglima, baik teuntra-teuntra, soe mantong dan masyarakat nyang kompran lam konflik nyoe mandum, mandum tabaca doa, seumoga beugeupeuluwah kubu dan geuteurimong amal ibadah dan geuteumpatkan lam syeuruga Jannatul Naim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Syedara lôn mandum, sabe bak ujong nyoe, sigohlom lôn tôb, lôn manusia biasa nyang serba keterbatasan, nyang leumoh, hana daya upaya, keucuali tamohon peurtolongan Allah. Maka keutika na salah-salah lôn sampaikan, peue nyang lôn sampaikan niet lôn göt, tapi mungken nyang neudeungoe di droeneuh kureueng göt, teupéh até ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh dua blaih jaroe ateueh ulée. Dan meunan cit, walaupun lôn hana lôn teupeue nyang toh salah lôn ngon droeneuh, walaupun hana lôn teupeue toh salah lôn ngon peujuangan, tapi lôn manusia biasa, teuntée hana luput dari keusalahan dan keusilapan, dua blaih jaroe lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang sabe mantong teusimpan keubencian khusus keu lôn, nyang neufitnah meunoe, neufitnah meudeh keu lôn, seumeuntara fitnah-fitnah nyan hana sisuai deungon peue nyang neusampaikan nyan, maka nyan dosa nyang paleng rayeuk lagoena. Jadi, maka oleh seubab nyan, apabila ureuëng-ureuëng droeneuh meurasa na saboh-saboh hai nyang neuteupeue teuntang keusalahan lôn, dan neuteupeue peue nyang neufitnah nyan beutôi-beutôi na saboh keusalahan, na data neutamong dalam setiap FB lôn. 3 thon ka lôn peugah haba, gohlom na ureuëng nyang kirém data peue nyang na meunurot keusalahan lôn. Tapi oleh ureuëng droeneuh, kadang neuturi lôn tan, neumuphom lôn tan, hantom muphom lôn. Tapi neuba fitnah nyang luar biasa teuhadab lôn, nyan dosa nyang paleng rayeuk lagoena. Tapi, kareuna Allah lôn peugah, lôn peumeuáh ureuëng droeneuh, hana meusangkot dosa ngon pribadi lôn. Tapi keutika nyoe efek droeneuh fitnah, fitnah nyoe keumudian meupeungaruhi pada nyan dosa droeneuh deungon peujuangan, dan nyoe akan neutanggong jaweueb deungon bansa Aceh. Payah neulakée meuáh bak bansa Aceh. Tapi deungon pribadi lôn, ureuëng droeneuh lôn peumeuáh, hana meusangkot paut ngon pribadi lôn. Jadi nyan keuh lagée nyan syedara-syedara lôn nyang jeuet lôn sampaikan. Tapi peusan lôn, apabila nyan hana meudasar, bék lé neutaburkan fitnah, karena fitnah nyan leubeh keujam daripada pembunuhan. Karena efek dari fitnah nyan bisa menghancurkan ideologi perjuangan. Hasil fitnah nyan bisa meuporak-poranda peradaban bansa Aceh nyang berkarakter ban seunisab meuadoa, nyan bisa terpecah. Maka nyan dosa keusalahan nyang paleng rayeuk lagoena, baik ngon lôn pribadi nyang neufitnah dan deungon peujuangan leubeh rayeuk. Tapi ngon pribadi lôn sabe-sabe, lôn peumeuáh droeneuh, hana dosa ngon lôn. Tapi harapan lôn bék lé neutabur-tabur nyan. Nyan mantong harapan. Seumoga beujeuet neupahami nyan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.